Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík januwari 2022, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Chittagong Town hoódde héçe Busidong elakat, Mongdu elakat, Rasidong elakat. Tóile eçe beci issá uormikká eriya. Ikká zobinoré sodor bodor gorór hoódde yián ekkán hotá asé. 2008-or kanunoré báñgi felaiyé enkor Bormát aijjó kanun solat táikke. Ekká hotá. Mog bagiye futbol kéla diyé, taráre thiañ di farer. Zedún akkók mage, hédun di farer. Gór dhain di farer. Honó abasó gorá nozar. Honó ulluk nái, matoni nái. Zeén hoó en goródde honó matoni nái. Ab zodi Rohingyar zator hókolla zodi kessú ekkán ham gorér en hoódde óile, yiánor mazé tóur fóur abas beci. Tar mani hududot mazé nofoóñson goiyéri. Aziyar hotár mazé beci hotá roiyé, báiyain ókkol, zará niki onora hotábattára ókkol fúnor, zindigi se lorna sikho. Añáráttu duniyaittú ekkán sik milte, duniyaittú ekkán, duniyair maincór riti ribacottú solafira, toñca baze, eto dóilla zaá gorá zar, deká zar, iín beggúnottú ekkán ciz deká za, sikka. Yián ki hoiyóre, zindigi se lorna sikho. Kabhi harna mat. Harega bhi nahi. Mani nizor bacpana bade, zettót mazé bacpana solibó, jowani zettót cúru óibo, yá lotá uda nizor hálot boni aiyédde, soli aiyédde, híyanor mazé uda lorna sikho. Híyanottú ekkán sik fa za. Hár woktót mazé dhoilla bodhoilla. Cíko hoiccé síyanoré. Hári zaibo goi de, hári zagoi de cis yían no cíkko. Zito de yían cíko. Ziyánot mazé añárar noggúa bong eggúa añárar zindigi cúruttu óite céc foijjonto añára zetodin dekí aiyír eriya. Añárar murubbittú fúni aiyír de yá óite 100, 200 bosór fán añára uda harna hi dekha hai, harna hi sikha hai. Kabhi jitna bhi sikho yaar. Kam aayega zarur. Kabhi jitna bhi sikho, zindagi se sikh le lo. Chittagong Town hoódde héçe Gufi, Fansi Bogoli wagaira wagaira ekká uormikká zaga eriya. Beci issá Rohingyar zaga zobinoré murung búa gorai der. Beci issá murung búa gorai der, sak búa gorai der. Hín 2015-16 mazé de asé Moge zibá uggúa plan goijjé, uikkattú fummikkáttu Mog hodún tuai taiyoré kiyára moigga tiyára moigga aní dou mikká búa gorail Mog hínoré andangor uzu. Tuáñraré zaga diyum, tuáñraré de asé héçe musolman ókkolor zobin asé de, hín añárar zobin, hín aiyóre loó en hoi hoi tararé ainnil de beci. Mog ókkoloré fottí fara fara dhul feri dil. Dhul feri diyóre baade hítararé Mog ókkol loi aiccíl. Aní aníyóre dil, forottí zará táikke táikke ócuk goríyóre zará giyói giyói. Kissú kissú tái giyói. Ehón abbar aiyédde hítararé yó yían gorér. Kiyá? Amin Temok. Zagar nam báñgi der, girós no lager. Kiyá? Mogor átor zobin, Mogor átor sorkar, Moge báñgi der, Mogor namot mazé. Moge átor zobin óiye ehón, Mogor sorkar óiye, Moge báñgi der de nam, Mogor namot mazé, musolmanoré no lager, zaibogói. Goto 2 din age ekkán hotá hoilam, hon hotá, tuáñrattú Zermoni biyait zaiyé, de asé beci issá saman suman ókkol loi giyói age. Yá zibá uggúa sáik aiyér, sáik íbar mazé tuáñrar zobinor horon soloi zaibói. Tor báiyoré aníbolla Bangladecótti, tor bóinoré aníbolla Bangladecótti, tor egana gucíre aníbolla, te ogaira bagaira hotá ókkol hoóiyoré zobinor horon soloi zaibói. Tuáñr bíçar hóron sóli zaibói, tuáñttú tokkán zata ailé yían loi zaibói. Bodhoilla bodhoilla bicí kissú loi zaibói, yían hoilam. Lekin zaráttu loi giyói cis íba, yá ítarar namot mazé íba keran hal uçédde yá. Zobin ókkol namot fargarái féledde. Tarár namot mazé ín gorór hone, eçé ki Bormá aiccé dé né yá? Ín gorór hone, eçé ki Bormá aiccé dé né? No, no. Moge gorédde, Mog sorkare gorá badde, Moge gorédde, ar de asé Mog bagi ókkole gorédde, íba hoijja tuadde. Toi Ruáingar insaniyotolla duñrodde, dola gorot mazé, añára to hotá hala gorot mazé, alhamdulillah, Allaye rakabok bas. Zará dola gorottí magodde asé, hítara hoçé gele goi, yían báfidde. Ar zará niki human right loiyóre ham gorédde asé, koumor hál háliyotore bicí buzedde manúic ókkol asé, tará hoçé gele goi. International field or mazé tará zará asé, tará hoçé gele goi manúic. Hom se hom uitará hóraf de, tarár fóti sáñt no do. Hom az hom sombotti loi zar goi de, héçe óile to kessú sáñt do. Sombotti de loi zar goi, foriyar namot gorí féler, héçe kessú sáñt do na hom se hom. Intu óile kessú ekkán ulluk goró, namot gorédde maincé loi zar goi de intu. Tuáñra honómikká goót tákile táikko eri, giróstor hotá fúnile fúno eri, hom se hom nizor izzottán de basó. Kiyé Israelor fóntot zor, ar kiyé 45 raitor fóntot zor, kiyé HD-r fóntot zor. Ek ekzone ek ek zagar mazé át mari táikke. زندگی گزارا کرنے کے لیے بہت کچھ کرنا پڑتا ہے، لیکن اتنا بھی نہیں ایمان بیچنا پڑتا ہے، اتنا بھی نہیں۔ Tui híin goródde hítara, ze ziyán goríba goró, koumolla gorór ya nizolla gorór, gorór. Hom se hom zaga yíanolla zudi mati faró dóile beggíne mato. Yían zuit asé hotá. Nizor zobinnín foriyaiye loi zargói, nizor sombottigín foriyar namot ói zargói, híin ar din 2 bosór, 5 bosór, 4 bosór, 10 bosór fore zaiyóre, 50 bosór fore habos híin loi loi mok ókkol aibó. Saiya híin añárar gorí dille. Folana bihamu accíl de ottót, folana uzumu accíl, folana kukkurumu accíl, folana neçeyamu accíl de ottót, mazé añárar saiya habos diyé, ikkán zaga híin ar óiya. E dúrlot óiya. Hotá ekkán uçí aibó. Hétolla thaim asé de ottót, gorí lo na, faidat táiba. Itarare support no goille no goró goi, goille goró goi. Gorí bade yián de nai, ke dola goror mazé bekanuni ham goi no fare. Hala goror mazé yiáne kanun de. Dola goror mazé bekanuni ham gorí no fare. Kiyá? Dola gor hoó de yián Allar uldha. Hala goror mazé ham yián tulóta cúru goré de. Hala goror mazé ham cúru goré de, yián tulóta goré de. Yián tulóta sóiyi de. Addi feçai de yián goittó, yián uldha ói giyói dola goror mazé, tuáñra gorí no faró re, hom se hom ei ciccán gorí faro no so, koum thiya faidat táiyum. Yián amma behétor asé. 2008-or kanun báñgi felaiyé, en hoiyé, NUG olaiyé, lekin uitará zettór rai diyé, itarattu ham yiánor uore soli za forer ehóno. Ar bosór baade hókumot di felaibó en hoiyé Min Aung Hlaing sorkare, lekin aij foijjonto bosór furai giyé, aijó no de. Bosór furai giyé, no de. Ói, sámme baráiballá zuwa suwa. Bosór furaite ki aró hoddin nai niya, 10-15 din. Ói, 1 bosór no óile, no faille 1 bosóre 2 bosóre goríyum. 2 bosóre no faille 3 bosóre goríyum, dudda zuwa asé, ana ek gorí dite en hoilde. 1 bosóre aró bigitte de. 1 bosóre tók de faribár hotá felaiyóre aró bigitte, sámme bosórolla báfer deri aiya. Endilla ari. Mog ókkole futbol kéla der báisu, agagura. Hé? E bagiye futbol kéla der. Gór dhain thiañ tuler, akkó ókkol tuler, guñça Arkanor mazé, beci issá zagattí. Tóile akkó tuler de hítara, íin gorér de híin. Ítarare bunda bunda, zedún amor goijjé, dhoilla bodhoilla, zeto zendilla goré, héndilla thiañ foicá óite fare, di faro de, noóile Arkanor mazé tuáñra táikko keéngorí? Di no faille keéngorí táiba? Di faro de tola no táikko de. Héndilla nizor koumolla, decólla mehénot goró na. Kuffar ókkolore diyattú baró. Toi iman ola báiyaindóre kissú diyóre kissú ham goró na. Añára acá nogoijjó, añára héçe zaiyum de yían, lekin añára hoóidde. Foriyar dec aró nizor decót talac goró en hoóidde. Mui hoilé ki óibo, 32,000 maincé gaillé dúda, sodor bodor gorédde ki óibo, no mare, intú zaito hoódde ite ya. Itaré dóro bañdó en hoódde 32,000 manúic asé. Hétolla añára hoózon ailé aiccúm de, beggín nuaibó cisí iánor mazé. Gadi félaiyóre. Kiyá, añára de zindi bosór meçit táikki de manúic. Ene, Arkanor mazé manúic zindi bosór meçit no ne. Atikká gadi loi faile, gadi eri dibo no maincé, zindigi tei no dibo. Mogor zará gadi banar, hítara tákedde meçit, yián tuáñra mainno. Afgani ókkole zaga bar zaga duniyair mazé ki goré de, gadi bana de beci issá. Musol musol beth ókkol bana de. Haming goré de, ítara meçit táke de. Ítarattú gadi nai. Ki hoó hoibar né? Bekuf ókkol hoó de añára beci. Uitará loiyóre ISIS sáñte táker héen táijje. Iínor mazé dañra behoó zagói de iín tará hoói no fare en hoó. Étalla Allar diya zobin beci mozbut. Aksar issá zará beçot táke manúic iínor dañra behoó. Kiyal goijjó. Aziya beci hotábattára ókkol dase nelaiyé. Ar e fettú Rohingya thaimor babote dusra page tor mazé anir, Allah zodi hoiyat raké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.